camp royal, le vieux roi d'un camp, suivi de ses deux fils, Malcolm et Don Albin, et de plusieurs seigneurs de sa cour, rencontre un capitaine. Celui-ci est tout en sang. Savoir où en était la bataille quand toi s'étais blessé. La victoire hésitait. Les armées se tenaient comme deux nageurs épuisés qui s'étreignent l'un l'autre et vont se noyer ensemble. D'abord, votre ennemi, le traître MacDonald, avait lancé contre vous ses mercenaires d'Irlande. Et déjà la fortune souriait aux rebelles et nous trompait avec eux comme une catin. Mais alors, Macbeth, l'homme le plus brave de toute l'Écosse, a montré qu'il était le favori du dieu de la guerre. Avec sa grande épée qui brillait dans un nuage de sang, il s'effrayait une large route jusqu'au chef des rebelles. Et quand tous deux se sont trouvés face à face, Macbeth, avant que l'autre ait offert de se rendre, a pourfendu le misérable depuis le ventre jusqu'au menton, et cloué sur les murs de notre camp, sa tête sanglante. Qui donc aurait autant de force et de courage? Le point de l'horizon où le soleil se lève est parfois l'origine des pires ouragans. Bientôt redouble soudain le danger à l'endroit même où surgissait la victoire. Écoutez bien, sire. Écoutez. Nous avions à peine mis en déroute les mercenaires d'Irlande que le roi de Norvège entre dans la bataille avec une armée toute fraîche, étincelante d'éclairs. Et qu'ont fait nos capitaines Macbeth et Banquo? N'ont-ils pas conçu quelques craintes? Oui. Macbeth et Banquo ont eu peur comme le lion craint le lièvre, comme l'aigle a peur de l'agneau. L'un et l'autre semblaient deux grandes épées en marche, dont les tranchants et la pointe abattaient tout à la fois. Peut-être voulaient-ils un bain de sang pour embaumer leur fatigue. Peut-être voulaient-ils changer la plaine en quelques montagnes de mort. Sinon, je ne comprends pas. Mais je faiblis. Mes blessures réclament du secours. J'aime tes paroles, et je respecte tes blessures. Les unes et les autres te font le plus grand honneur. Mais vite qu'on lui donne des soins. Quel est ce gentilhomme? C'est Rose. Ses yeux brillent. On dirait qu'il porte une grande nouvelle. Dieu sauve le roi. Eh bien, quelles sont vos nouvelles? Majesté, il y a une heure encore, les Norvégiens déployaient leurs étendards contre le ciel de votre Écosse et vos sujets frissonnaient sous le vent de leurs drapeaux. Le roi de Norvège lui-même a pris part à la bataille. Il avait pour lui une armée immense et le traître des traîtres, le baron Codor. Mais l'intrépide Macbeth a défié le traître et il l'a combattu corps à corps, pointe contre pointe, répondant avec furie à la fureur de Codor. Pour conclure, la victoire est à nous et Codor prisonnier. C'est un grand bonheur pour l'Écosse. Maintenant, le roi de Norvège implore une trêve et la permission de se retirer sans combattre. Il a déjà consenti une énorme rançon pour obtenir le droit d'enterrer ses morts. Codor n'aura plus jamais l'occasion de tromper ma confiance. Allez dire qu'on l'exécute et qu'on donne à Macbeth le titre de Codor. Votre volonté sera faite. Ainsi, Codor a perdu ce que Macbeth a gagné.
de nouveau sur la lande. Macbeth victorieux doit passer par là, accompagné de Banquo. Les sorcières s'y sont donné rendez-vous. Quelles sont ces créatures ? Si flétries, si bizarrement accoutrées, qui ne ressemblent pas aux habitants de la Terre et qui pourtant sont sur la Terre. Êtes-vous seulement vivantes ? Un homme peut-il vous questionner ? Vous semblez me comprendre, car chacune à l'instant pose un doigt noueux sur ses lèvres calleuses. Vous devez être des femmes, et pourtant votre barbe m'empêche de le croire. Vous parlez si vous pouvez. Qu'est-ce que vous êtes ? Salut, masque. Salut à toi, mon ami. Salut, Macbeth. Salut à toi, Bruno. Salut, Macbeth. Toi qui seras bientôt roi. Mon bon seigneur, pourquoi ces frissons ? Vous auriez peur de tout ça qui sonne si bien ? Au nom de la vérité, êtes-vous des fantômes ? Existez-vous vraiment comme vous paraissez ? Vous donnez à mon noble compagnon le titre qu'il possède, la promesse d'une autre fortune et l'espoir d'un royaume. Il en paraît saisi. À moi, vous ne dites rien. Si vous avez le pouvoir de lire les germes du temps et de reconnaître dans les semences celles qui lèveront ou ne lèveront pas, parlez ! Votre faveur ou votre haine ne me fait peur ni plaisir. Salut, plus petit que Macbeth et plus grand tout ensemble. Moins heureux et pourtant heureux bien davantage. Père de roi et sans l'être toi-même. Donc, salut Macbeth et donc. Banquo et Macbeth, salut. Restez. Restez, terminez vos discours incomplets. Par la mort de Cinel, je sais bien que je suis Glamis, mais comment cela, Codor ? Mais roi, ce n'est pas plus imaginable pour moi que d'être Codor. D'où tenez-vous votre science étrange ? Pourquoi, sur cette lande brûlée par la foudre, arrêtez-vous notre marche ? Par ces discours, parlez ! Je vous l'ordonne ! À croire qu'elles sont des bulles sur la terre, comme il en existe sur l'eau. Ont-elles disparu ? Dans l'air. Et ce qui semblait avoir un corps a fondu comme souffle au vent. Ah ! J'aurais voulu pourtant qu'elle reste ! Était-elle vraiment ici ? N'aurions-nous pas mangé de cette racine qui fait de la raison l'esclave de la folie ? Vos enfants seront rois ? Vous serez roi. Mais Codor, c'était bien ainsi. Refrain, couplet, mot pour mot. Qui va là ? Macbeth ! Macbeth ! Le roi a reçu avec bonheur la nouvelle de ta double victoire. Déjà quand il apprend tes exploits contre les rebelles, il hésite entre la stupeur qui doit se taire et la reconnaissance qui voudrait s'exprimer. Et le même jour, quelques heures plus tard, il te retrouve seul parmi les rangs des Norvégiens où tu multiplies sans épouvante l'image de la mort. Les courriers arrivaient tous à la fois, grusés rapides comme un orage de grêle. Chacun portait le tribut de ta gloire et le déversait aux pieds de ton roi. Macbeth, nous t'apportons des remerciements, rien de plus. Mais nous allons te conduire en présence de notre maître
Et là, vraiment, tu seras récompensé. Déjà, comme gage d'un plus grand honneur, il m'ordonne, Macbeth, de te proclamer Codor. Salut donc, noble Codor, puisque ce nom est le tien. Quoi, le diable aurait-il dit la vérité? Mais Codor est vivant. Pourquoi m'habillez-vous de vêtements empruntés? Codor est encore vivant, mais un lourd jugement pèse sur sa vie, qu'il a mérité de perdre. Avait-il fait alliance avec ceux de Norvège? A-t-il soutenu en secret les rebelles? Ou a-t-il travaillé avec les uns et les autres à la ruine de son pays? Je l'ignore. Mais le crime de haute trahison, confessé, prouvé, le rejette au néant. Glamy, c'est Codor. Le reste doit suivre. Je vous remercie, messieurs. N'espérez-vous pas que vos enfants seront des rois, puisque celles qui m'ont appelé Codor leur ont annoncé le trône? À ce compte, au-delà du titre de Codor, vous pourriez, en toute confiance, aspirer à la couronne elle-même. Mais c'est étrange. Souvent, pour nous conduire à notre perte, les puissances des ténèbres nous disent des vérités. Elle nous jette pour appât, des bagatelles fort innocentes. Et nous nous enfonçons, nous sommes trahis. Cousin, un mot, oui. De vérités sont dites, heureux prologue gros de leur tragédie qui est royale. Merci, messieurs. Ce message surnaturel ne peut être ni bon ni mauvais. S'il est mauvais, pourquoi ce début véritable, présage de réussite? Je suis Codor. S'il est bon, qu'ai-je à faire de cette idée naissante, image épouvantable qui fait battre mon cœur si fort que ma poitrine se casse? La peur est peu de chose auprès de ces visions. Oui. Oui, ce crime est encore à l'état de rêve, et pourtant, il bouleverse mon âme, mon corps, mon univers tout entier. Tout mon être est anéanti par la pensée. Rien n'existe que cela qui n'est pas encore. Voyez comme notre cousin est absorbé. Si la fortune ne veut que je sois roi, alors elle peut me couronner sans que je remue. Les honneurs nouveaux lui vont comme des vêtements neufs qui se font seulement à l'usage. Advienne que pourra, la nuit met toujours fin au jour le plus ingrat. Humble Macbeth, nous attendons votre bon plaisir. Pardonnez-moi, messieurs. Mon cerveau engourdi était assailli de choses oubliées. Mais bon seigneur, vos services sont gravés sur des feuillets que je tourne tous les jours afin de les relire. Allons trouver le roi. Pensez à ce qui est arrivé. Et quand le temps aura mûri toutes choses, nous pourrons parler de cela tous les deux à cœur ouvert. Bien volontiers. Jusque-là, silence. Allons. En son palais, le roi d'un camp, entouré de ses fils et des seigneurs de sa suite, s'apprête à recevoir solennellement Macbeth et Banquo. A-t-on exécuté Codor? Et ceux qui en étaient chargés sont-ils de retour? Non, mon père, ils ne sont pas encore revenus, mais j'ai parlé à quelqu'un qui l'a vu mourir. Codor a confessé sa trahison avec une grande franchise. Il a imploré le pardon de votre Altesse et manifesté un profond repentir. Rien dans toute sa vie ne fut si beau que son adieu à la vie. Il est mort comme un homme qui a fait longtemps l'apprentissage de la mort et qui est prêt à rejeter le plus cher de nos biens comme une chose sans importance. Il n'y a pas de science qui puisse découvrir sur un front les secrets d'une âme. Ce gentilhomme avait ma confiance absolue. Ah, mon vaillant cousin! Le secret de l'ingratitude me pèse bien lourd, mais qui puis-je? Oui, les récompenses ne volent pas assez vite pour te rejoindre. Toujours tu es trop loin devant.
Oui, je voudrais que tes mérites fussent moins grands, alors je pourrais les reconnaître pour ce qu'ils valent et les payer. Mais te l'avouerai-je, donner plus que je possède serait donner moins que je dois. Mes services et ma loyauté vous sont dus. Vous me payez en les acceptant. Nos devoirs sont votre famille d'enfants et de serviteurs, heureux de vous servir, fidèles à votre gloire, et votre condition est de recevoir. Sois le bienvenu! Je t'ai planté sur la terre de Kodor. Je n'épargnerai rien pour que tu croisses et que tu grandisses. Noble Banco, vous n'avez pas moins mérité, je le ferai savoir à tous. Viens que je t'embrasse et que je te serre sur mon cœur. Si c'est là que je pousse, vous récolterez la moisson. Ma joie exubérante et capricieuse s'amuse à me tromper par de vraies larmes. Fils, cousin, baron, et vous tous proches de mon sceptre, sachez que nous léguons le royaume d'Écosse à notre aîné, Malcolm, que nous nommons désormais prince de Cumberland. Mais notre fils n'est pas le seul à qui nous voulions faire honneur. De nouvelles marques de noblesse brilleront comme des étoiles sur tous ceux qui l'ont mérité. Cousin, nous partons ce soir pour Inverness, où vous serez notre hôte, car nous voulons augmenter encore nos obligations envers vous. Je suis fatigué du repos s'il m'empêche de vous servir. Permettez que je prenne de l'avant et puisse avertir ma femme de votre heureuse venue. Je prends donc humblement congé. Allez donc, noble Kodor. Prince de Cumberland, c'est le rocher qui bloque la route. Je bute ou je rebondis au-delà. Étoiles, cachez vos torches. Que la lumière ne voie pas mes désirs noirs et profonds. Que l'œil se ferme avant que la main se lève. Et que vienne pourtant ce qu'il n'ose pas voir. Tu dis vrai, noble Banco. Il est si vaillant que je veux sans cesse me nourrir de ses louanges. C'est un festin pour moi. Ne tardons pas après lui dont le zèle nous devance pour nous bien accueillir. C'est un parent sans reproche et sans égal. Cependant, au château de Macbeth, Lady Macbeth, qui attend le retour de son époux, lit une lettre que celui-ci lui a fait parvenir. Je les ai rencontrés le jour de la victoire et j'ai vu, à des preuves on ne peut plus certaines, que leur science dépasse le savoir des humains. Comme je brûlais du désir de les questionner davantage, elles se sont fondues dans l'air, comme l'air même. J'étais encore immobile et stupéfait quand les messagers du roi sont arrivés et m'ont appelé Kodor. Les sœurs fatales m'avaient déjà salué de ce titre et elles avaient ajouté pour l'avenir: salut, toi, qui seras roi. J'ai voulu te confier ces événements, ma chère compagne. Tu dois connaître la grandeur qui nous est promise. Puisque tu la partageras, garde ceci dans ton cœur et attends-moi.
Tu es Glamis. Et Kodar. Et tu seras ce que l'on t'a prédit. Mais je crains ta nature. Elle est trop pleine du lait de tendresse humaine pour couper court et aller droit. Tu voudrais être grand et ce n'est pas en toi l'ambition qui manque, mais le mal qu'il faudrait avec. Ce que tu désires si hautement, tu voudrais l'avoir honnêtement. Tu veux ne pas tricher et gagner, cependant, contre les règles du jeu. Tu rêves d'une seule chose, Glamis, et elle te crie, si tu me veux, fais cela. Et cela, tu crains de le faire plus que tu ne voudrais que cela ne soit pas. Viens vite, que je verse ma volonté dans ton âme et que de mes paroles sans peur je fouette tout ce qui met obstacle entre toi et le cercle d'or que le destin et l'aide surnaturelle posent déjà sur ton front. Quel est ton message? Le roi arrive ce soir. Tu es fou! Et ton maître n'est-il pas avec lui? Si c'était vrai, il m'aurait averti pour que je me prépare. Pardonnez-moi, je n'ai pas menti. Le maître vient. Il a seulement été battu à la course par un de mes camarades, qui, lequel à moitié mort, n'a plus assez de souffle pour achever son message. Soigne-le. Il apporte une grande nouvelle. Le corbeau lui-même se casse la voix quand il croise l'entrée fatale de Duncan sous mes créneaux. Esprit qui présidait aux pensées de mort. Accourez ! Enlevez mon sexe et faites frémir en moi des ongles jusqu'aux cheveux la cruauté implacable. Formez dans tout le sang de mes veines des caillots à boucher le passage aux remords. Que tout se ferme aux douces visitations de nature. Entre moi et ma volonté, entre elle et son acte, rien. Entrez dans ma poitrine de femme. Vous, ministre du meurtre, venu de toutes les régions du monde où vous courez invisible, guetteur des moindres signes du mal. Viens, nuit épaisse. Revêt-toi des plus sombres fumées de l'enfer, afin que mon poignard ne puisse voir la plaie qu'il ouvre, ni le ciel écarter le voile des ténèbres pour crier « Halte-là !» Généreux Glamis, ambitieux Kodar, toi, plus grand encore, plus grand, bientôt. Ta lettre m'a ravi au-delà de l'heure présente et aveugle. Et en cette minute, je vois tout l'avenir.
Très cher amour. Duncan arrive ce soir. Et quand repart-il? Demain, à ce qu'il se propose. Oh! Jamais le soleil ne verra ce demain. Monseigneur, votre visage est un livre où les autres pourraient lire d'étranges révélations. Pour tromper le monde, ressemblez au monde. Ayez le regard, le geste, la parole aimable. Ressemblez à la fleur innocente, mais soyez le serpent taché sous la fleur. Nous avons un hôte. Il faut le soigner. Vous allez me confier la grande affaire de cette nuit, qui pour toutes les nuits à venir nous assure la puissance souveraine et l'empire absolu. Nous en reparlerons. Ayez seulement le front serein. Un visage qui s'altère trahit la peur et l'inspire. Le reste, laissez-le-moi. Devant le château, le cortège du roi Duncan, invité de Macbeth, s'avance. Il y a là le vieux roi, ses deux fils, Banquo, Macduff. La position de ce château est bien agréable. L'air se recommande à nos sens par sa légèreté douce et vive. Le Martinez, visiteur des beaux jours, s'est joliment installé dans les vieilles pierres. Il prouve que le vent du soir s'arrête ici volontiers pour faire sa cour. Voyez, pas de saillie, de frise, de contrefort, pas un recoin favorable où l'oiseau n'ait logé son nid, comme un berceau. Dans tous les endroits où ces Martinez rassemblent pour construire leur jolie maison de fées, j'ai remarqué que l'air était très tendre. Voici notre hôtesse. Certes, ceux qui vous aiment parfois vous importunent, mais vous les remerciez au nom de votre amour de vous déranger. Donc, si vous m'en croyez, vous bénirez ce visiteur qui vous gêne et vous le remercierez de la peine que vous avez prise pour lui. Nous pouvons faire en tout notre devoir et quatre fois le refaire. Qu'est-ce que ce pauvre effort solitaire auprès de tant d'honneurs amoncelé sur notre maison? Sire, vos bienfaits de naguère et ceux d'à présent nous forceront à passer notre vie en action de grâce. Où est Condor? Nous le suivions de près et nous flattions de le vaincre à la course, mais il est bon cavalier. Et son amour, encore plus vif que ses éperons, nous a devancés auprès de vous. Donc, belle et noble dame, ce soir, nous sommes votre hôte. Et nous, vos serviteurs, à jamais. Tout ce que nous avons et notre vie même est en compte. Nous sommes prêts à le rendre quand vous le demanderez. Donnez-moi la main, conduisez-moi vers mon hôte. Nous l'aimons fort et nous continuerons de lui marquer notre faveur, madame, si vous le voulez bien. Macbeth reçoit son hôte, mais pendant le repas qu'il lui offre, il se retire, bouleversé par les pensées secrètes qui l'occupent. Si vraiment c'était fait lorsque c'est fait, il vaudrait mieux faire vite. Si le filet de l'assassinat pouvait saisir le succès,
s'il pouvait retenir dans ses mailles les conséquences. Si un seul coup finissait tout, concluait tout sur la Terre. Oui, sans demander plus. Sur la Terre. Ce banc de sable entre deux marées d'infini. Alors nous risquerions gaiement la vie éternelle. Mais ce genre d'affaires est jugé ici-bas. Les sanglantes leçons que nous donnons au monde. Le monde les apprend si bien qu'il les retourne contre nous-mêmes. Et le geste équitable de la justice ramène à nos propres lèvres le calice que nous avons empoisonné. Il m'est deux fois sacré. D'abord, il est mon parent, mon roi, c'est beaucoup. Après, je suis son hôte. C'est moi qui dois fermer la porte à ces meurtriers. Je ne dois pas lever le couteau moi-même. Mais enfin, ce Duncan a été si doux sur son trône, si pur dans sa puissance, que ses vertus crieront plus haut que la trompette des anges contre l'assassinat et pour ma damnation. Et la pitié, comme un nouveau-né faible et nu chassé au fil des tempêtes, soufflera mon horreur aux yeux de tous les hommes si fort que des pluies de larmes noieront l'ouragan. Je n'ai rien pour éperonner ma volonté, rien que l'ambition maladroite qui prend trop d'élan pour bondir en selle et retombe de l'autre côté. Alors ? Quoi ? Il finit de souper. Et vous avez quitté la salle, pourquoi ? M'a-t-il demandé ? Ne le saviez-vous pas ? Nous n'irons pas plus loin dans cette affaire. Le roi me comble d'honneur. Et l'estime des bonnes gens m'a paré d'une robe éclatante et neuve qu'il ne me convient pas de jeter si tôt. Alors ce bel espoir où vous étiez drapé, c'était donc un ivrogne. Oui ? Puisqu'il a dormi et qu'il se réveille maintenant malade, verdâtre, blême, devant ce qu'il faisait avec tant de facilité. Eh bien, tant vaut pour moi ton amour, désormais. As-tu peur d'être le même dans ta pensée, dans tes actes? Tu convoites ce que tu estimes être l'ornement suprême de la vie. Et tu vivrais en lâche en estimant que tu es lâche. Et tu dirais toujours « je veux, je n'ose pas », comme le chat gourmand qui craint de salir ses pattes. Je t'en prie, tais-toi. J'ose tout ce qu'un homme a le droit d'oser. Qui ose davantage n'est rien. Quelle bête ! Étiez-vous donc le jour où pour la première fois vous m'avez parlé de ceci ? Là, vous avez osé. Là, vous étiez un homme. Allons. Encore un peu. Et vous serez plus qu'un homme. Ni l'occasion, ni le lieu ne s'offrait alors, et vous vouliez pourtant les créer tous les deux. Et voilà qu'ils se sont créés d'eux-mêmes, et que tout cela vous a néanti. J'ai allaité. Et je sais quelle tendresse nous éprouvons alors pour l'enfant qui nous tète. Eh bien, à l'instant même où il me souriait au visage, j'aurais arraché le bout de mon sein de ses petites gencives molles et je lui aurais fait jaillir la cervelle si je l'avais juré comme tu as juré ceci. Mais si nous échouons... Mais nous échouerons. Et crispez donc votre courage et nous n'échouerons pas. Lorsque Duncan sera endormi, après son rude voyage, cela ne tardera guère. Moi, je prendrai du vin et de la bière forte et je gorgerai si bien les deux chambellans que leur mémoire ne sera plus qu'une fumée folle et leur cervelle creusée sans fond.
quand le sommeil du port le tiendra ivre mort, n'est-il pas vrai que vous et moi, nous pourrons tout sur un Duncan sans défense? Et que ces deux valets, alourdis comme des éponges, pourront bien absorber encore nos exploits? Ne me donne que des fils. Ta nature intrépide est faite pour porter des mâles. Oui, quand nous aurons marqué de sang les deux valets endormis et employé leur propre poignard, qui pourrait douter qu'ils sont coupables? Qui oserait croire le contraire? Quand nous ferons rugir sur le cadavre notre douleur et nos lamentations. Me voilà prêt. Tous les organes de mon corps se tendent vers l'acte horrible. Viens. Mais jouons le monde par une belle apparence. Le secret d'un cœur faux demande un faux visage. Pendant la nuit, dans la cour intérieure du château, Banco se promène avec son jeune fils. Où en est la nuit, mon fils? Je n'ai pas entendu l'horloge. La lune est couchée. Elle se couche à minuit. Pour sûr, il est bien plus tard, monseigneur. Tiens, prends mon épée. Une main lourde comme le plomb me penche vers le sommeil. Pourtant, je ne voudrais pas dormir. Prends ça aussi. Puissance de pitié, réprimez en moi les pensées maudites qui se glissent dans les repos de notre nature. Donne-moi mon épée. Y va là ! Allez. Moi, seigneur, pas encore au lit. Le roi vient de se coucher. Rarement on l'a vu de si bonne humeur. Il a fait de grandes largesses et touché de votre maison. Je dois remettre un diamant à la plus aimable des hôtesses. Son contentement n'avait plus de bornes quand il a regagné la chambre du haut. Nous ne l'étions pas préparés. Notre zèle fut prise à la gorge alors qu'il eût aimé se déployer librement. Tout est fort bien. J'ai rêvé la nuit dernière des trois sœurs fatales. Il y a quelque vérité dans ce qu'elles vous ont dit. Je n'y pense plus. Néanmoins, quand vous aurez un moment, j'aimerais échanger avec vous quelques mots, si vous y consentez. Bien volontiers. Si vous tombez d'accord avec moi, le moment venu, votre fortune s'en trouvera bien. Vu que mon honneur s'en trouve aussi bien, je me laisse conseiller. Mais que je garde toujours un cœur honnête et fidèle à mon roi. Dormez bien. Jusque-là. Merci, monsieur. Je vous souhaite l'appareil. Dis à ta maîtresse qu'elle sonne quand ma boisson sera prête. Et va te coucher. Est-ce un poignard que je vois là, devant moi? Il me tend sa garde. Alors viens que je te saisisse. Je ne t'ai pas en main et pourtant je te vois toujours. Vision fatale. Tu n'es donc pas sensible au toucher comme tu l'es à la vue. Je réduis le poignard de ma pensée. La fantaisie de ma tête est chauffée de fièvre. Et pourtant, je te vois, je peux te croire solide autant que celui-ci que je dégaine à présent. Tu me diriges dans la voie que j'allais prendre, et j'allais me servir d'une arme pareille à toi. Oh, mes yeux,
Parmi tous mes sens, mes yeux sont-ils les fous, les maîtres? Toujours je te vois, et sur sa lame et sur son manche du sang, de grosses gouttes de sang qui tout à l'heure n'existaient pas. Non. Non, tout cela n'est rien. C'est l'ouvrage semblant devant moi qui prend forme. Voici l'heure sur toute une moitié du monde où la nature semble morte, tandis que de mauvais rêves tourmentent le sommeil enveloppé de rideaux. La sorcière célèbre par ses offrandes écarte la lune blême, et le meurtre, éveillé au hurlement du loup, son guetteur de nuit, son horloge s'avance, le pas furtif, comme Tartuin le ravisseur, comme un spectre. Terre bien établie sous mes pieds, n'écoute pas où je me dirige par crainte que les pierres se mettent à criailler et ne rompent le charme horrible de cette heure. Il vit tandis que je le menace. Les mots jettent le froid sur le feu d'action. Allons. J'y vais. C'est déjà fait puisqu'on m'appelle. Duncan, n'écoute pas sonner ton glas funèbre. Il te convoque au fond du ciel ou de l'enfer. Macbeth est rentré. C'est dans le couloir qui mène aux appartements du roi qu'il va retrouver sa femme. Lady Macbeth y est arrivée la première. Qui les a rendus ivres m'a rendu forte. Le vin qui les a noyés m'enflamme. C'était la Chouette. Fatale carillonneuse qui envoie son plus sinistre bonsoir. Il est à l'œuvre. Les portes sont ouvertes. Les veilleurs défient leurs devoirs en ronflant. J'ai drogué leurs boissons. La nature et la mort elle-même disputent à leur chevet. S'ils sont morts ou vivants. Voilà. Oh. S'ils se sont éveillés, et rien n'est fait encore, l'acte nous sauve, la tentative nous perd. Ah. Le poignard était prêt. Il a bien dû les trouver. Ah, si dans son sommeil, il n'avait pas eu les traits de mon père, c'était fait. Mon mari ! C'est fait. N'as-tu pas entendu un bruit ? J'ai entendu les cris de la Chouette. Et le chant des grillons. Et tu as parlé, n'est-ce pas ? Mais quand ? Maintenant ! Mais quand je descendais ? Oui ! Mais écoute ! Qui couche dans la seconde chambre ? Donalbin ! C'est triste à voir. Et dire c'est triste à voir est une idée stupide. Il y en a un qui s'est mis à rire dans son sommeil, un autre à crier au meurtre. Ils se sont éveillés l'un l'autre. Je t'ai planté là. À les écouter. Et puis, ils se sont rendormis. Il y en a deux qui logent ensemble. L'un a crié, Dieu nous bénisse. Amen, a dit l'autre. Comme s'il m'avait vu, avec mes mains de bourreau. Je n'ai pas pu crier,
Amen. Quand ils ont dit « Dieu nous bénisse ». Ne pensez pas si loin. Mais pourquoi n'ai-je pas pu crier « Amen » J'avais un grand besoin de bénédiction. Et Amen m'est resté dans la gorge. Il y a des actes qui ne doivent pas être pensés de cette manière. Il me semblait entendre une voix qui criait « Ne dors plus !» Macbeth a tué le sommeil. Le sommeil innocent. Le sommeil qui démêle le fil des soucis. Cette mort douce après l'angoisse du jour. Pain de la fatigue et baume de l'âme. Pain tiède et vin nouveau sur la table. Viatique de cette vie. Que voulez-vous dire? Cette voix criait toujours partout de la maison, tu ne dormiras plus. Glamis a tué le sommeil. Et donc, Codor ne dormira plus. Macbeth ne dormira plus. Jamais. Mais qui donc criait ainsi? Voyons, vous me dites, Seigneur. Vous défaites vos nerfs avec ces rêveries de cerveau malade. Allez chercher de l'eau et faites-moi disparaître ces preuves répugnantes. Et pourquoi avez-vous descendu les poignards? Il faut qu'on les trouve là-haut, c'est leur place. Et reportez-les, et barbouillez de sang la figure des valets. Non, je n'irai plus. Je ne veux plus revoir ce que j'ai fait. Me voir encore, non, jamais. Infirme! Donne-moi les poignards. Les dormeurs et les morts sont des effigies. Rien de plus. Il faut l'œil d'un enfant pour craindre le portrait du diable. Si l'autre saigne encore, tant mieux. J'aurai du sang frais pour la toilette des valets. Oh, Frappeton. Tant qu'elle est assujettie donc si le moindre bruit m'épouvante. Mais quelles sont ces mains? Elle m'arrache les yeux. Tout l'océan du grand Neptune pourra-t-il jamais effacer le sang de cette main-là? Non, c'est elle qui ensanglantera plutôt les vagues innombrables. Et rouges seront toutes les mers du globe. Mes mains ont la couleur des vôtres. Mais j'aurais honte d'avoir un visage aussi blanc. On frappe à l'entrée sud. Retirons-nous dans notre chambre. Un peu d'eau. Et nous serons lavés de cette action. Que c'est donc facile. Et le courage vous a foncé, compagnie. On frappe encore. Mettez une robe de chambre. On pourrait nous appeler et s'apercevoir que nous avons veillé. Et ne vous perdez pas si piteusement dans vos pensées. Oh, connaître ce que j'ai fait. J'aimerais mieux ne plus me connaître. Oh, c'est ça. Réveille d'un camp avec ton tapage. Violent donné à la porte sud ne cesse point. Il réveille le portier, enfoncé pourtant dans une lourde ivresse. En voilà un tapage du diable. Si j'étais le portier de l'enfer, j'en aurais du travail. Pan, pan, pan. Qui est là? Par Belzébuth. Un fermier. Qui s'est pendu parce que la récolte était trop belle. Entre, bonhomme, et apporte à boire, car ici,
Tu vas suer pour ta peine. Pas, pas, pas. Qui est là? Par tous les diables. Un jésuite. Qui ne disait pas oui. Et qui ne disait pas non. Quand il ne disait pas à la fois oui et non. J'ai triché toute ma vie pour le compte de Dieu. Et pour finir, c'est lui qui triche avec moi. Entrez, entrez, mon bon père. Pom, pom, pom. Qui est là? Un tailleur dont la capote a craqué et qui a pris chaud plutôt que froid. Entre, bonhomme. Ici, tu vas cuire en plus d'un endroit. Bon, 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 jamais la paix. Qui êtes-vous? Oh, mais décidément, il fait trop froid ici pour que ce soit l'enfer. J'en ai assez de faire le parti du diable. Dommage. J'aurais voulu introduire tout le beau monde qui s'en va par la route fleurie jusqu'à la flambée éternelle. On y va ! On y va ! N'oubliez pas le portier, s'il vous plaît. Macduff et Lennox, deux seigneurs de la suite du roi d'Incan, entrent brusquement. Eh bien, l'ami ! On se couche si tard qu'on ne se lève plus. Ma foi, monsieur, nous avons bu jusqu'au chant du coq. Et comme vous savez, monsieur, le vin produit trois effets. Et quels sont ces trois effets ? Le nez rouge, le sommeil et l'urine. Quant à la paillardise, monsieur, il l'a produit et il l'a réduit. Il provoque le désir, mais il compromet l'exécution. La paillardise ne sait plus à quel sens se vouer. Il l'a fait grandir. Et il l'a fait diminuer. Il l'excite et il la décourage. Il la mène au but. Mais il la force à se retirer. Il l'endurcit. Et il la ramollit. En fin de compte, il la couche par terre et elle ne bouge plus. Je parierais que le vin t'a mis par terre cette nuit. Il a fait ce qu'il a pu, monsieur. Mais j'ai été le plus fort. Il a eu beau me faire des crocs en jambes. C'est moi qui l'ai jeté sur le carreau. Ton maître est-il levé? Mais notre tapage l'a éveillé. Le voici. Bonjour, messieurs. Le roi n'est pas encore levé? Pas encore. Il m'avait ordonné de le réveiller assez tôt. J'ai failli laisser passer l'heure. Je vais vous conduire. Je sais que vous prenez avec soin toutes ces peines. Une peine qui fait plaisir n'est pas une peine. Non, je prendrai la liberté de l'éveiller moi-même. Entrez, c'est par là. C'est ma charge personnelle. Est-ce aujourd'hui que le roi vous quitte? Oui, telle est sa volonté. La nuit a été mauvaise. Là où nous demeurions, les cheminées ont été renversées par la tempête. Et l'on a entendu d'étranges lamentations dans les airs, des cris de mort et des voix effrayantes qui annonçaient à notre monde chargé d'angoisse la naissance d'un événement hideux. L'oiseau des ténèbres a gémi tout au long de cette longue nuit. Quelques-uns même prétendent que la terre avait la fièvre et qu'elle tremblait. Oui, ça a été une rude nuit. Je suis jeune, mais jamais je n'ai vu la pareille. Horreur.
Rien ne peut te concevoir et tu demeures sans nom. Que se passe-t-il? La destruction vient de commettre son grand œuvre. Un meurtre horrible a fracassé les portes du temple. Et la vie de notre Seigneur est arrachée. Que voulez-vous dire? La vie de notre Seigneur. Parlez-vous de Sa Majesté? Approchez de cette chambre et rencontrez-vous avec la Gorgone qui vous aveuglera. Non, je ne parle plus. Voyez vous-même et vous parlerez. Debout! Debout! Sonnez la cloche, là! Banco! Don Albin! Éveillez-vous! Sortez donc de votre sommeil douillet qui parodie la mort! Et venez voir la mort elle-même! Debout! Tous debout pour la fin du monde! Banco! Balcon! Sortez de vos lits comme des spectres! Et marchez au-devant de l'horreur! Sonnez! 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 Que se passe-t-il? On vous dira affreusement de notre sommeil à coups de tocsin! Eh bien, parlez! Madame, je puis parler, mais vous ne pouvez pas entendre. Ces mots, répétés devant une femme, la tueraient! Banco! Banco, notre maître, est assassiné! Où que ce soit, c'est horrible! Mon ami, je t'en prie, retire ces paroles! Avoue que ceci n'est pas vrai! J'étais mort une heure avant cela, j'étais un homme heureux. Désormais, il n'y a plus rien de sérieux sur la terre, tout est creux. La vertu et la gloire sont mortes. Il ne reste plus rien sous les voûtes de cette cave que la lie. Le vin est tiré! À qui est-il arrivé malheur? À vous, et vous ne le savez pas. L'origine, le principe, la fontaine de votre vie, la source même de votre vie est tarie. Votre père est assassiné. Par qui? Par deux valets, à ce qu'il semble. Leurs mains et leurs visages étaient marqués de sang et pareillement leurs poignards. On a retrouvé à la tête de leur lit, pas même essuyé. Ils avaient les yeux fous et la mine égarée, on pouvait les croire capables de tout. Je regrette pourtant ce que j'ai fait. Je les ai tués! Pourquoi avez-vous fait cela? Quel homme peut-il être raisonnable et perdu, tranquille, fou de rage, indifférent et fidèle, en un seul instant? Personne! La violence de ma passion a pris de court ma pensée. Duncan était là! Les filets de son sang couraient sur la peau blanche! Les plaies ouvertes! C'était une brèche dans la nature, ouverte grande pour le passage de la destruction. Et là, les valets, portant les armes et la couleur rouge sombre de leur office, leurs poignards monstrueusement souillés. Pouvais-je me contenir, ayant un cœur pour aimer? Et dans ce cœur, de quoi faire connaître que j'aime? L'aide! Emmenez-moi! Prenons soin de cette femme! Pourquoi gardons-nous le silence? Nous qui devrions gémir le plus fort! Et que pourrions-nous dire? Dans cette maison, notre mort cachée dans un coin sombre nous guette et va bondir! Fuyons! Nous n'avons pas de larmes toutes prêtes, ni de chagrin si prompt à se manifester. Allons d'abord nous habiller. Nous sommes à moitié nus. Il fait grand froid. Nous nous réunirons ensuite pour examiner cette affaire sanglante et la connaître mieux. Le doute et la frayeur nous agitent.
Je me tiendrai dans la main de Dieu. Et je combattrai les volontés obscures du crime et de la trahison. Moi aussi. Oui. Allons mettre nos armures. Et retrouvons-nous dans la grande salle. Allons. Qu'allez-vous faire ? N'allons pas à leur réunion. Il est trop facile de simuler le chagrin. Je pars pour l'Angleterre. Et moi, pour l'Irlande. Séparés, nous aurons plus de chances de survivre. Ici, dans tous les sourires, je vois des poignards. Ceux qui sont proches de notre sang ne sont pas loin de le répandre. Mettons-nous hors de portée. Le coup est parti, mais la flèche n'est pas encore retombée. Allons à cheval et en route. Ne perdons pas de temps à faire nos adieux. Filons ! Il est permis de se conduire comme des voleurs quand on a affaire à des assassins. Cette nuit-là, aux abords du château, Douglas, un des nobles d'Écosse, s'entretient avec un vieillard. Je puis me souvenir de quelque 70 ans. J'ai connu des heures terribles et des événements bien étranges. Mais tout cela n'est rien depuis cette nuit effroyable. Regardez, mon père. On dirait que le ciel en colère contre les hommes menace de détruire le théâtre de leurs exploits sanglants. L'horloge dit qu'il fait jour, et pourtant la nuit étrangle le soleil. Est-ce que le jour a honte ? Est-ce que la nuit se fait gloire ? Pour que l'obscurité ensevelisse le globe terrestre alors qu'une lumière vive devrait le baiser au front. Cela n'est pas naturel, non. Non, pas plus que l'action qui vient d'être commise. Mardi dernier, un faucon chasseur qui planait très haut dans le ciel a été saisi au vol et tué par un hibou mangeur de souris. Oui. Et voici un fait plus étrange encore. Les chevaux du roi, si beaux, si doux, sont redevenus sauvages. Ils ont brisé leur stalle et se sont enfuis loin de toute obéissance, comme s'ils avaient déclarer la guerre au genre humain. On dit qu'ils se sont dévorés entre eux. Oui, je les ai vus devant moi, et je n'en croyais pas mes yeux. Mais voici le bon Macduff. Eh bien, cousin, comment va le monde ? Vous ne le voyez donc pas ? Sait-on qui a fait le crime ? Oui. Ceux que Macbeth a tués. Hélas. Qu'espéraient-ils, les misérables ? Ils ont été soudoyés. Malcolm et Donalbain, les deux fils du roi, sont en fuite. De là vient qu'on les soupçonne. Encore un fait contre nature. L'ambition, à force de détruire, se détruit elle-même. Alors il y a toute chance pour que Macbeth devienne roi. Il est déjà nommé. Et il part pour Scone, où il sera couronné. Qu'a-t-on fait du corps de Duncan ? On l'a porté à la chapelle de Saint-Colomban, sépulture de ses ancêtres et gardienne de leurs ossements. Irez-vous à Scone ? Oh non, cousin. Je rentre chez moi. Bon. Moi, j'irai à Scone. Soit. Espérons que tout se passera bien. Changeons de maître comme on change d'habit. Bientôt, nous regretterons ceux d'autrefois. Bonsoir, mon brave. Bonsoir. Dieu vous protège. Et protège tous ceux qui voudraient remplacer le mal par le bien et changer les ennemis
en ami. Macbeth et Lady Macbeth ont réalisé leur secrète ambition. Revêtus de vêtements royaux, ils vont recevoir Banquo, seul d'abord en scène. Roi, Codor, Glamis, rien ne manque. Tout ce que t'ont prédit les sœurs fatidiques, tout est à toi. Je crains que tu n'aies joué pour l'obtenir un jeu bien sinistre. Mais il a été dit que tes enfants n'hériteront pas la couronne. Et que Banquo sera père de roi. Et de roi. Si elles ont dit la vérité, pourquoi n'écouterai-je pas leurs paroles? Pourquoi résisterai-je à l'espoir? Voici notre hôte d'honneur. Sans lui, notre fête ne serait pas une fête. Monsieur, nous donnerons ce soir un grand souper. Je sollicite votre présence. Monseigneur, dites-moi plutôt, j'exige votre présence. Nous sommes liés l'un à l'autre par une chaîne qui ne peut plus se délier. Ferez-vous du cheval cet après-midi? Assez pour occuper mon temps jusqu'au souper. Nous ne tiendrons pas conseil, alors. Vos avis nous sont trop précieux et trop profitables. Nous nous réunirons demain. Irez-vous loin? Si mon cheval ne va pas assez vite, il lui faudra mordre une heure ou deux sur la nuit. Ne manquez pas à notre fête? Je n'y manquerai pas, monseigneur. Nos cousins, dit-on, se sont réfugiés en Irlande et en Angleterre. Ils n'avouent pas leurs crimes et lancent les bruits les plus calomnieux. Mais de cela, nous reparlerons demain ainsi que des affaires sérieuses. Partez vite. Jusqu'à tout à l'heure. Adieu. Flans vous accompagne. Oui, monseigneur. Eh bien, j'espère que vos chevaux feront honneur à leur maître. Adieu. Chacun sera libre de son temps jusqu'à 7 heures du soir. D'ici là, nous resterons seuls pour nous retrouver ensuite avec plus de plaisir. Dieu soit avec vous. Mon garçon. Monseigneur. Les deux hommes se sont-ils présentés? Ils sont là, à la porte du palais, monseigneur. Va, sors. Qu'ils attendent. Bien, monseigneur. Être ce que je suis n'est rien si je ne suis pas assuré de l'être. Ma peur de Banquo va juste et va loin, car sa nature est vraiment royal. Il peut oser beaucoup et cette belle audace est unie à une sagesse qui limite son cœur aux actes bien concertés. C'est le seul homme dont je redoute l'existence et mon génie est offusqué devant le sien, comme devant César pâlissait Marc-Antoine. Quand les trois femmes ont annoncé que je serai roi, il a exigé brutalement qu'elle lui parle aussi. Alors, d'une voix prophétique, elles ont dit qu'il serait père de nombreux rois. Donc,
sur ma tête à moi, une couronne de ronces. Dans mes doigts serrés, un sceptre de bois mort qui ne refleurira qu'en des mains étrangères. Je n'aurai pas un fils pour me succéder. À ce compte, j'aurai souillé mon âme pour les enfants de Banco. Pour elle, j'aurai assassiné le gracieux d'un camp. Pour elle, j'aurai versé toute cette amertume dans la coupe de mon bonheur. Pour les enfants de Banco, pour eux seuls. Et pourquoi faire des rois des dynasties Banco? Non. Non. Plutôt que le destin me provoque pour une lutte à mort, j'accepte le défi. L'affaire est conclue. Banco, si ton âme doit trouver le chemin du ciel, c'est pour ce soir. Macbeth est sorti et Lady Macbeth, qui vient d'entrer, appelle un serviteur. Banco est-il parti? Oui, madame. Mais il est de retour ce soir. Dites au roi que j'aimerais lui parler. Mieux vaut la mort de la victime que l'amertume de l'assassin. On n'a rien si l'on a sans joie ce qu'on désire. Eh bien, monseigneur, pourquoi restez-vous seul, faisant vos compagnons des rêves les plus tristes? Ces pensées ne peuvent-elles disparaître? Celui qui les fit naître a bien disparu. S'il n'y a plus de remède à tout cela, n'y revenez plus. C'est fait. C'est fait. Nous avons taillé le serpent, mais il n'est pas mort. Il va se renouer, recommencer encore. Et notre pauvre malice sera comme naguère à la merci de sa dent. Mais que toute la charpente du monde s'écroule! Que toute la terre souffre! Mais cessons de trembler quand je bois, quand je mange. Cessons de dormir sous le poids de ces rêves atroces qui nous secouent les nuits et les nuits. Plutôt que de vivre de l'agonie de l'âme étirée sur un chevalet de torture. Allons chercher la paix chez ceux que nous avons tués pour avoir la paix. D'un camp est dans sa tombe. Après la fièvre inquiète de la vie, son sommeil est bon. La trahison ne peut pas l'atteindre. Viol, poignard, révolte, rien ne peut l'atteindre désormais. Allons. Mon doux Seigneur, éclairez-moi ce visage sombre. Que ce
soir avec nos invités, soyez de belle humeur. Je le serai, mon amour. Et vous le serez, j'espère. Hein? N'oubliez pas d'être gracieuse envers Banco. Flattez-le entre tous, par vos paroles, par vos sourires. Ah, quel temps! Où nous devons masquer nos âmes sur nos visages et noyer dans des torrents de bassesse nos honneurs royaux. Allons! Assez! Plein de scorpions et ma tête, chère femme. Ils vivent. Banco et Flintz. Vive. Leur pacte avec la vie n'est pas éternel. Oui, voilà l'espoir, le pacte irrévocable. Allons, allons, réjouis-toi. Avant l'heure où la chauve-souris crie et tournoie dans le cloître. Avant que le scarabée lourd aux ailes d'écaille et fait sonner le bourdon pour endormir le soir. Un arc. Formidable va s'accomplir, je l'affirme. Que va-t-il s'accomplir? Tu ne sais rien, ma jolie. Tu verras et tu applaudiras. Nuit, referme les yeux du jour, trop bon, trop compatissant, clos ses paupières. Et de ta main invisible, tord, abroge, déchire le contrat de cette grande existence dont je pâlis. Tu as l'air curieuse de savoir, mais... Chut. Les entreprises du mal ne s'affermissent que dans le mal. Ainsi... Viens donc avec moi. Je t'en prie. Parc, près du château de Macbeth, les assassins aux ordres guettent l'arrivée de Banco. Qui t'a demandé de te joindre à nous? Macbeth. Nous n'avons pas à nous méfier de lui, il connaît les consignes. Reste. Les dernières lueurs du jour brillent dans le couchant. C'est l'heure où le voyageur attardé se hâte vers l'auberge qu'il espère. C'est l'heure où approche celui que nous attendons. Écoutez! J'entends les chevaux! Voilà! Un flambeau! C'est lui! Les autres sont déjà au palais! Mais les fous s'éloignent! On les emmène! J'ai l'habitude, comme tout le monde, d'aller rapier d'ici au palais. Attention! C'est lui! Je crains la pluie pour cette nuit. Quel don ! Ah ! Fuis ! Flash ! Fuis ! Qui a éteint la lumière ? On ne fout pas les temps ! Nous avons manqué la plus belle moitié de l'affaire. Allons toujours dire ce que nous avons fait. Macbeth peut se croire libéré de toute inquiétude. Il a fait préparer un banquet auquel il a convié plusieurs seigneurs. Il les accueille en compagnie de sa femme, mais alors que lui-même voudra prendre place, il s'apercevra avec épouvante que son siège est déjà occupé. Banco s'y trouve, Banco ensanglanté, ou plutôt son fantôme que Macbeth est seul à voir, et les propos de Macbeth
apparaîtront déraisonnables pour ses compagnons. C'est l'extraordinaire invention, toute visuelle évidemment, de cette scène. Connaissez vos rangs, prenez place. En un mot, comment quatre, bienvenue à tous et de tout mon cœur. Merci à votre majesté. Nous siégerons parmi vous comme un hôte modeste. La reine, elle, gardera sa place d'honneur, mais plus tard, nous la prierons de vous donner elle-même la bienvenue. Et donnez-la donc pour moi, Seigneur, à tous nos amis. Mon cœur les accueille. Et c'est par les remerciements du cœur qu'ils te répondent, vois-tu. Vous êtes quitte. Allons, je vais m'asseoir parmi vous. Réjouissez-vous, mes amis. Et tout à l'heure, nous donnerons une rasade à la ronde. Il y a du sang, ce bonhomme. Alors c'est celui de Banco. Il est mieux sur ta figure que dans ses veines. Sans me vanter, monseigneur, je lui ai coupé la gorge. Bravo. Et Flans, si c'est encore toi, je t'admire. Mon très royal seigneur, Flans a pu s'échapper. Ah. Voilà que ça me reprend. Me dire que j'aurais pu être à merveille. Solide comme le roc ferme, comme le marbre. Et me voici coincé, claquemuré. Pris dans les doutes. Mais pour Banco, son affaire est faite. Plus de danger, monseigneur. Il est tranquille dans un fossé avec une dizaine de blessures dans la tête, dont la moindre tuerait son homme. Merci. Le vieux serpent est mort. La jeune vipère aura un jour du venin, mais pas de croc pour le moment. À demain, nous parlerons seul à seul. Mon royal seigneur, vous n'invitez guère vos amis à se réjouir. Si l'on ne redit pas souvent sa bienvenue à l'hôte d'un festin, c'est lui qui le paie. Et manger pour se nourrir, cela se fait mieux chez soi. Aimable remontrance. Allons. Bon appétit d'abord, bonne digestion ensuite. Et bonne santé pour conclure. Plaise à votre Altesse de s'asseoir. Toute la noblesse de notre pays serait ici rassemblée si l'illustre Banco se trouvait parmi nous. J'espère qu'il est coupable d'une impolitesse. Et non victime d'un malheur. Sire, il est de toute façon coupable d'un manquement. Mais plaise à votre majesté de s'asseoir parmi nous. La table est au complet. Sire, votre place est réservée. Mais où cela? Ici, mon bon seigneur. De quoi s'irrite votre majesté? Qui vous a fait cela? Quoi donc, mon seigneur? Tu ne peux pas dire que c'est moi. Elle nous soucoupa vers moi ta tête ensanglantée. Devant nous, messieurs, son Altesse n'est pas bien. Ne bougez pas, mes amis. Mon seigneur est souvent ainsi depuis l'enfance. Gardez vos sièges de grâce. Le temps d'une pensée, il sera rétabli. Mais si vous le regardez ainsi avec insistance, vous le troublez, vous aggravez son mal. Mangez sans vous occuper de lui. Es-tu un homme? Oui. Et courageux encore, puisque j'ose regarder en face ce qui épouvanterait le démon. La belle affaire. Encore une image créée par votre frayeur. Encore le poignard en l'air qui vous dirigeait vers Duncan. Ah, ces effarements et ces frissons, quelle singerie!
Laissez-les donc aux bonnes femmes qui se racontent des histoires au coin du feu pour se faire bien peur sous la garantie de grand-mère. Honte ! Mais pourquoi toutes ces grimaces ? Après tout, vous ne regardez qu'un tabouret. Je t'en prie, voilà, regarde-là ! Mais tu as vu ! Et puis après ? Pourquoi faire ? Si les charniers et les tombes nous renvoient à ceux que l'on enterre, nous leur donnerons la vente des vautours. Oh non, vous n'êtes plus un homme, vous êtes un fou. Mais si je suis là, je l'ai vu. Ma fille ! Quelle honte ! Un premier sang a été répandu jadis sur la terre, dans le fond des âges, avant qu'une loi vînt nous purifier. Mais depuis, il n'a pas cessé de couler. Mais alors, quand la cervelle avait jailli, l'homme était mort, tout était fini. Et maintenant, avec 10 bons coups mortels dans le crâne, on ressuscite et on vient vous retrouver à vos festins. Ah, voilà qui est plus étrange que le meurtre lui-même. Digne seigneur, vos amis vous réclament. Je m'oubliais. Ne me regardez pas ainsi, messieurs. J'ai une infirmité bizarre qui, au fond, n'est rien. Il faut me connaître. Allons, bonne santé à tous. Et à Banco. À Banco. À Banco. Cache-toi sous la terre. Approche. Approche sous l'aspect hérissé de lourdes lourales, sous la cuirasse de rhinocéros, sous la peau du tigre. Et mes nerfs ne trembleront pas. Ou bien alors ressuscite. Défie-moi dans le désert pour une lutte à mort. Traite-moi de poupée de chiffon si je tremble. Arrière monstre horrible. Non, non, tu n'existes pas. Oui, voilà. Dès qu'il est parti, je suis un homme. De grâce, monsieur. Restez assis. Vous avez chassé la joie et rompu la fête par un éclat dont tout le monde s'étonne. Cela existerait et nous pourrions le regarder sans stupeur comme un nuage d'été qui passe. Je croyais me connaître et je ne me connais plus. Quand je songe que vous pouvez voir ce spectacle et garder le rubis naturel de vos joues alors que l'angoisse fait blanchir les miennes. Quel spectacle, monseigneur ? Je vous en prie, ne lui parlez pas ! Il va de mal en pis. Et toute question l'exaspère. Bonsoir à tous. Partez. Sans cérémonie. Bonsoir. Et meilleure santé à Sa Majesté. Notre affectueux bonsoir à tous. Cela réclame du sang. Le sang veut du sang. Oui. Cela s'est vu des pierres qui remuent. Des arbres qui parlent. Oui. Des révélations trop claires ont dévoilé l'homme de sang. Le mieux abrité. Où en est la nuit ?
aux prises avec le matin. Rien n'est noir. Et rien n'est clair. Et que penses-tu de ce Macduff qui refuse de paraître à la cour? Il a répondu ainsi à votre messager? Je n'ai pas envoyé de messager, mais je vais le faire. J'ai été prévenu d'autre façon. Dans toutes ces maisons nobles, j'ai un espion à ma solde. Demain, j'irai de bonne heure voir les sœurs fatales. Il faut qu'elles parlent. Maintenant, je suis résolu à savoir le pire, au besoin par les pires moyens. Devant mon intérêt, tout pliera. J'ai avancé si loin dans le sang que si je veux traverser le gué pour atteindre à l'autre rive, j'aurai autant de mal à revenir sur mes pas. Ma tête a des projets étranges. Dans ma main tremble déjà. Il faut agir avant qu'on devine. Vous avez besoin du réconfort nécessaire à tout être vivant. Ce sommeil. Oui. Viens. Allons dormir. Cette hallucination est une frayeur de novice. Il va falloir s'endurcir. Vraiment. Nous sommes encore jeunes. L'événement et plus généralement les événements qui se sont succédés récemment sont commentés par les uns et les autres. J'ai voulu seulement vous faire réfléchir, à vous de tirer les conclusions. Disons tout de même que les choses se sont curieusement passées. Macbeth a beaucoup pleuré, ce pauvre Duncan. Parbleu, Duncan était mort. Le regretté Banquo a fait une bien fâcheuse promenade. C'est peut-être Flans qui l'a tué. On peut toujours le dire, Flans a pris la fuite. Vraiment, on ne devrait pas se promener si tard. Sentez-vous quelle mauvaise action Don Albin et Malcolm ont commise en égorgeant leur propre père? Les misérables. Comme ils ont fait de la peine à Macbeth. Souvenez-vous, il est pris d'une telle indignation que sans perdre une minute, il met en pièces les deux complices, encore engourdis de sommeil et de boisson. Belle action, n'est-ce pas? Ah oui. Et de plus, fort sage. Quel outrage à la morale publique si les gredins avaient le cynisme de nier. Ainsi, comme je le disais, Macbeth a mené assez bien ses affaires, et je pense que s'il tenait sous clé les fils de Duncan, nos gaillards verraient ce qu'il en coûte de tuer son père, et Flans pareillement. Mais laissons ça. J'apprends que Macduff serait en disgrâce pour quelques paroles de trop et une invitation qu'il aurait refusée. Pouvez-vous me dire où il se cache à présent? Vous savez que le fils de Duncan vit en Angleterre, où il a été reçu avec la plus haute considération. Macduff est parti pour le rejoindre et pour demander au bon roi Édouard le secours d'une armée anglaise. Oui. Avec l'assistance de l'Angleterre et celle de Dieu Tout-Puissant, nous pourrions peut-être à nouveau dormir toutes les nuits
Manger sans peur du poison, écarter les poignards de nos banquets, de nos fêtes, honorer un roi légitime et qui nous traite avec honneur. Ce sont là des choses qui nous manquent à présent. Le bruit de ces nouvelles a tellement exaspéré Macbeth qu'il fait des préparatifs de guerre. Il avait ordonné à Macduff de se rendre au palais. Oui. Mais le messager fut accueilli par un non-monsieur. Catégorique. Et il a dû s'en retourner, l'air mauvais, en grognant quelque chose comme « Voilà une jolie commission, et tu me la paieras. » Après cette belle réponse, Macduff a bien fait de prendre le large. Ah ! Pourvu qu'un bon ange prévienne de son arrivée la cour d'Angleterre. La délivrance viendrait plus vite pour notre pauvre pays qui souffre sous cette main maudite. Toutes nos prières partent vers l'Angleterre. Dans son angoisse, Macbeth se décide à aller consulter les sorcières. Celles-ci sont rassemblées dans leur caverne. Elles se livrent autour d'un chaudron où l'eau est en ébullition à leurs pratiques mystérieuses. De la nuit. Que faites-vous donc? L'œuvre qui n'a pas de nom. À moi, je vous en conjure. Au nom de votre science et par tous ces mystères, répondez-moi. Interroge, nous répondrons. Est-ce nous que tu veux entendre? Ou bien nos maîtres? Qu'ils viennent, que je les voie. Qui versera le sang d'une truie qui a dévoré ses 9 porcelets. Et voici de la graisse qui a suinté d'un gibet. Prends-la et jette-la, elle aussi, dans la flamme. Esprit chaud et noir. Dis-moi, puissance inconnue. Qui que tu sois, merci de ton bon conseil. Tu as fait chanter ma frayeur par la corde la plus sensible. Un mot encore! Il ne te laisse pas commander. En voici un autre. Encore plus puissant que le premier. Que n'ai-je trois oreilles pour t'entendre? Rien de plus. L'esprit est une de la vie. Aucun de nous ne sera pas.
pas te craindrai-je, Macduff. Tu peux vivre. Mais non, je veux double assurance, double prise sur le destin. Tu ne vivras pas. Ainsi, quand la fureur blême chuchotera, je lui dirai qu'elle ment. Et je pourrai dormir sous tous les tanneurs. Mais quel est cet enfant qui porte la couronne suprême? Écoute-le, mais ne parle pas. Sois ne Invincible. Quel est celui qui peut enrégimenter les forêts, ordonner aux arbres de s'arracher à la terre? 12 prédictions, bonheur parfait. Mais une question brûle encore mon cœur. Au nom de votre science, répondez-moi, ce pays verra-t-il jamais régner les enfants de Banco? Mais je veux savoir. Je vous maudis si vous refusez. Il faut que je sache. Mais quelle est cette musique? Le trou, le spectre de Banco. Disparaît! Ton cercle d'or brûle mes paupières et tes cheveux à toi ont la même couronne que le premier. Un troisième encore! Et vous voulez que je voie cela, sorcières immondes? C'est cette procession. Ne finira-t-elle donc qu'avec le monde? Un quatrième encore. Un cinquième. Oh, jaillissez, mes yeux. Jaillissez. Et j'en vois qui porte la couronne des deux mondes. Et le sceptre des trois empires. Et horrible vision, car elle est vraie. Voici Banco, tout barbouillé de sang. Qui me désigne toute sa descendance arrière. Quoi? Quoi? C'était bien cela! Sont-elles? Disparu. Oh. Que cette heure soit à jamais maudite dans mes annales. Et là, approchez. Avez-vous vu les trois sœurs fatales? Non, monseigneur. Elles sont passées près de vous? Non, vraiment, monseigneur. Mais que l'air où elles chevauchent soit infecté de poison et damner tous ceux qui les croient. J'ai entendu un galop de cheval. Qu'est-ce que c'était? Deux ou trois cavaliers, monseigneur, qui vous apportent une mauvaise nouvelle. Macduff s'est enfui en Angleterre. En Angleterre? Oui, mon bon seigneur. Oh. Ah. Oh, mes crimes. On vous coupe le temps nécessaire. Agir à la minute désormais. Aussitôt dit, aussitôt fait. Et dès à présent, je commence. Je surprends le château de Macduff. Je plonge au fil de l'épée. Sa femme,
ses enfants, tous ceux de sa race. Je ne suis pas si fou. Je ne me vante pas. Mais jamais, jamais plus de vision. Château de Macduff, Lady Macduff et son jeune fils reçoivent la visite de Douglas. Qu'avait-il fait pour fuir sa patrie? Ayez de la patience, madame. Il n'en a pas eu, lui. Il n'avait commis aucune trahison et la peur a fait de lui un traître. La peur, madame, ou la sagesse? La sagesse! Il abandonne sa femme, ses enfants, sa maison, sa fortune dans un pays d'où lui-même préfère s'enfuir. Il ne nous aime pas. Il n'a pas même l'instinct paternel. Le pauvre roi Telet, le plus chétif des oiseaux, quand le hibou menace ses petits, se défend contre le hibou dans son nid. Il n'y a que de la peur et pas trace d'amour, non. Pas plus que de sagesse dans cette fuite qui va à l'encontre de toute raison. Ma cousine chérie, je vous en prie, calmez-vous. Je vais vous gronder si vous ne le faites vous-même. Votre mari est noble, avisé, judicieux. Et il connaît mieux que vous le malheur de son temps. Je n'ose en dire davantage. Mais c'est une cruelle époque où nous sommes traîtres sans le savoir. Où nous écoutons les rumeurs de la crainte sans savoir ce qu'il faut craindre. Agités, ballottés en tous sens sur une mer violente et mauvaise. Je prends congé de vous. Vous me reverrez avant qu'il soit longtemps, quand le mal est au pire, tout meurt ou tout recommence. Mon joli cousin, Dieu vous bénisse. Il a un père, et pourtant il n'a plus de père. Je suis si bête que si je reste plus longtemps, je me ferai honte et je vous ferai peine. Je pars. Je pars à l'instant. Grand garçon, votre père est mort. Maintenant, qu'allez-vous faire? Comment vivrez-vous? Comme les oiseaux, maman. Quoi? De vers et de mouches? Je veux dire de ce que je trouverai comme eux. Pauvre oiseau. Et tu ne craindrais jamais le filet, la glu? Le piège, le trébuchet. Pourquoi les craindrais-je, maman? Ils ne sont pas faits pour d'aussi pauvres oiseaux comme moi. Vous avez beau dire, mon père n'est pas mort. Si, il est mort. Comment feras-tu pour avoir un père? Et vous, comment ferez-vous pour avoir un mari? Moi? Mais je peux m'en acheter une douzaine au marché. Alors vous les achetez pour les revendre? Tu fais de l'esprit. Et mon Dieu, tu n'en as pas mal pour ton âge. Est-ce que mon père était un traître, maman? Oui, il était un traître. Qu'est-ce que c'est un traître? Eh bien, c'est quelqu'un qui jure et qui ment. Et ce sont des traîtres, tous ceux qui font cela? Quiconque fait cela est un traître et doit être pendu. Et tous ceux qui jurent et qui mentent doivent être pendus? Tous. Qui doit les pendre?
les honnêtes gens. Alors ceux qui jurent et qui mentent sont des imbéciles. Car ils sont assez nombreux pour battre les honnêtes gens et pour les pendre. Dieu te garde, petit singe. Mais comment feras-tu pour avoir un père? Si le mien était vraiment mort, vous pleureriez. Et si vous ne pleuriez pas, cela veut dire que j'en aurais vite un nouveau. Pauvre innocent. Comme tu bavardes. Dieu vous bénisse, belle dame. Je ne vous suis pas connu, mais je sais bien quel est votre rang. Je crois savoir qu'un danger vous menace de très près. Si vous voulez le conseil d'un homme simple, qu'on ne vous trouve pas ici, partez vite avec le petit. Je suis déjà trop brutal de vous effrayer ainsi, mais le danger qui vous menace de très près est encore pire. Dieu vous préserve. Je n'ose pas rester plus longtemps. Où dois-je fuir ? Je n'ai pas fait de mal. Mais je me souviens à présent que je suis dans un monde terrestre où faire le mal est souvent un mérite. Faire le bien, une dangereuse folie. Alors, à quoi bon employer cette excuse de femme? Je n'ai pas fait de mal. Quelles sont ces têtes? Où est ton mari? Pas dans un lieu assez maudit pour t'y rencontrer. C'est un traître. Tu m'arrêtes, fallu! Ferwin, petite traite de clé! La nouvelle de l'assassinat de sa femme et de son fils atteint Macduff en Angleterre alors qu'il tient conseil avec Malcolm, l'un des deux fils du feu roi d'un camp. Cherchons un lieu obscur et désolé. Et pleurons tant qu'il nous restera des larmes. Prenons plutôt une bonne épée et couvrons de notre corps en brave soldat notre patrie abattue. Chaque fois qu'un nouveau matin se lève, il y a de nouveaux orphelins qui pleurent, de nouvelles veuves qui hurlent, de nouvelles douleurs qui soufflettent le ciel. Et le ciel retentit comme s'il souffrait avec l'Écosse. Et poussait le même cri d'horreur. Ce qui est douloureux, je le pleurerai. Ce qui est vrai, je le croirai. Ce qui est réparable, je le réparerai quand l'heure sera venue. Ce que vous m'avez dit, j'en penserai ce que je voudrai. Car enfin, ce tyran dont le seul nom brûle notre langue, on le croyait jadis honnête et vous l'avez aimé. Il ne vous a encore fait aucun mal, je suis jeune, et vous pourriez lui plaire en me trahissant. Et peut-être seriez-vous sage de sacrifier un agneau innocent et faible pour apaiser la colère de votre dieu. Je ne suis pas un traître. Mais Macbeth en est un. Un homme loyal et vertueux peut fléchir sous un ordre royal. Mais... j'implore votre pardon, mes pensées ne changent rien, vous êtes ce que vous êtes. Les vices savent prendre le visage de l'innocence. L'innocence est incapable d'avoir d'autre visage que le sien. Mon espoir est mort. C'est ma confiance qui est morte. Pourquoi avez-vous abandonné brutalement ces gages précieux, ces objets d'amour, votre femme, vos enfants, sans même leur faire un adieu? Je vous en prie, comprenez que ma défiance
n'est pas une insulte pour vous, mais une sauvegarde pour moi. Je puis être soupçonneux et vous pouvez être honnête. Saigne. Saigne, pauvre Écosse. Et toi, grande tyrannie, cesse de trembler sur tes bases. La vertu n'ose pas se mesurer à toi. Porte fièrement ton crime. Il est sanctifié. Adieu, Seigneur. Je ne voudrais pas être le misérable que vous croyez pour tout l'Empire d'Écosse et tous les trésors de l'Asie. Ne vous offensez point, ce n'est pas de vous seul que je me défie. Oui, je sais que la patrie succombe sous le joug. Elle pleure, elle saigne, et chaque jour lui fait une nouvelle plaie. Oui, je sais que des bras se lèveraient pour ma défense. Ici même, le roi d'Angleterre m'offre des milliers de bons soldats. Mais, en dépit de cela, et même quand j'aurai mis la tête du tyran sous ma botte ou à la pointe de mon épée, ma pauvre patrie sera corrompue davantage, tourmentée plus encore et suppliciée plus que jamais par celui qui lui succédera. À quel monstre pensez-vous donc ? À moi. Moi, en qui je sens toutes les variétés du vice, greffées de telle manière que le jour où elles s'épanouiront, le noir Macbeth paraîtra aussi pur que la neige, et que la pauvre Écosse, en nous voyant tous deux, le prendra, lui, Macbeth, pour un agneau sans tache. Même dans les légions infernales, on ne trouverait pas un démon suffisamment damné pour vaincre Macbeth dans le mal. J'accorde qu'il est sanguinaire, libidineux, cupide, menteur et fourbe. Violent, pervers, infecté de tous les vices qui portent un nom. Mais il n'y a pas de limite. Non, pas de limite à ma luxure. Vos femmes, vos filles, vos matrones, vos vierges ne combleraient pas la citerne de mes désirs. Et mes passions renverseraient toutes les digues opposées à ma volonté. Mieux vaut Macbeth qu'un pareil roi. Les appétits sans bornes sont des tyrans qui ont provoqué la chute de bien des rois. Mais ne craignez pas de prendre ce qui vous est dû. Vous pourrez en secret vous assouvir à cœur joie et passer pour un homme chaste, tant le monde est facile à duper. Nous avons assez de dames complaisantes. Le vautour le plus glouton serait incapable de dévorer toutes celles qui s'offriront à votre grandeur pour peu qu'elles devinent votre penchant. Ce n'est pas tout! Il y a dans ma nature une avarice tellement insatiable que si j'étais roi, je décimerais la noblesse pour m'attribuer ses biens. Je voudrais les joyaux de celui-ci, la maison de celui-là. Plus je pillerais, plus j'aurais soif de pillage. Au meilleur, au plus loyaux sujet, je chercherais mauvaise querelle afin de faire fortune sur leur cadavre. L'avarice creuse plus loin et jette des racines plus malfaisantes que la luxure. Mais soyez sans crainte. Notre pays est assez riche pour que vous puissiez, sans dépouiller personne, satisfaire à votre avidité. On supportera vos défauts si vous avez des vertus qui les compensent. Mais je n'en ai pas une. Justice, loyauté, modération, constance, générosité, persévérance, humilité, miséricorde, dévouement, patience, bravoure, force d'âme, toutes ces vertus royales, je n'en ai pas la moindre trace. Mais j'ai en abondance toutes les sortes de vices, et je les multiplie en les exerçant de diverses manières. Oui, si j'en avais le pouvoir, je verserais en enfer la dernière goutte de bonté que renferme l'univers. Je bouleverserais l'harmonie du monde et je le plongerais dans le chaos. Ma pauvre Écosse. Si un tel homme est digne de régner, parle, je suis ce que j'ai dit. Digne de régner. Pas digne de vivre. Ô peuple vertueux, courbé sous un sceptre rouge de sang, l'heure de ton salut et de ta délivrance sonnera-t-elle jamais si l'héritier légitime de tes rois se maudit et se déshonore lui-même? Le roi, ton père, était un homme chaste.
La reine, ta mère, avait fait de toute sa vie une mort chrétienne. Adieu. Maintenant que tu as parlé, je suis vraiment banni de l'Écosse. Oh, mon cœur. Ici finit ton espérance. Macduff! Ta douleur et ta colère ont effacé de mon âme les soupçons. Et je te crois désormais loyal et sincère. Macbeth, ce noir démon, emploie pour me faire tomber en son pouvoir des ruses auxquelles je dois répondre par une longue défiance. Mais que Dieu seul soit désormais entre nous. Car de ce moment, je me confie à toi et je rétracte le mal que j'ai dit de moi-même. Je dénonce comme étranger à ma nature les défauts et les vices dont je me suis accusé. Je ne connais pas encore la femme. Jamais je ne me suis parjuré. C'est à peine si j'ai convoité ce qui m'appartient. Je ne livrerai pas le diable à son meilleur compère. Et je tiens à la vérité autant qu'à la vie. Mon premier mensonge, je viens de le faire contre moi-même. L'homme que je suis vraiment, le voici à tes ordres. Aux ordres de mon pauvre pays. Déjà, avant ton arrivée, l'anglais Siward était prêt à marcher sur l'Écosse, avec 10 000 hommes bien armés et bien équipés. Maintenant, nous irons ensemble. Et puisse notre fortune être aussi bonne que notre cause est juste. Pourquoi vous taisez-vous? Il est difficile de concilier aussi vite tant de choses si pénibles et si bonnes. Quelqu'un approche. C'est un compatriote, mais je ne le reconnais pas. Soyez le bienvenu, cousin. Ah, je le reconnais à présent. Dieu de bonté, délivre-nous vite des traîtres qui font de nous des étrangers l'un pour l'autre. Ainsi soit-il, monseigneur. Eh bien, l'Écosse est-elle toujours dans le même état? Hélas, pauvre patrie qui se fait peur à elle-même. Il ne faut plus l'appeler notre mère, mais notre tombe. On n'y voit plus de sourire, sauf sur le visage des fous. Les airs retentissent de cris, de gémissements, de plaintes déchirantes et nul n'y fait attention. Les désespoirs les plus violents font figure de contrariété banale. Le glas résonne sans qu'on demande pour qui. Un honnête homme vit moins longtemps que la fleur de son chapeau. Avant d'être malade, il est mort. Récit trop éloquent et pourtant vrai. Quel est le dernier malheur? Celui qui raconte un malheur vieux d'une heure se fait huer. Chaque minute en fait naître un nouveau. Comment va ma femme? Mes biens. Et mes enfants? Bien aussi. Le tyran les a laissés tranquilles. Oui? Oui, ils étaient tranquilles quand je les ai quittés. Ne soyez pas avare de vos paroles, où en sont les choses? Quand j'ai quitté l'Écosse pour porter ici des nouvelles dont le poids m'accable, le bruit courait qu'une foule de braves gens tenait la campagne. Je l'ai cru d'autant plus volontiers que j'ai vu sur pied les armées du tyran. C'est le moment de nous venir en aide. Un regard de vous ferait naître des soldats dans toute l'Écosse et déciderait nos femmes elles-mêmes à combattre pour en finir avec nos malheurs. Qu'elles prennent courage. Nous partons pour l'Écosse. Le roi d'Angleterre nous prête 10 000 hommes et le brave Siward. La chrétienté n'a pas de meilleur capitaine que ce vieux soldat. Ah, que ne puis-je répondre à ce réconfort par un autre. Mais j'ai à dire des paroles qui devraient être hurlées dans un désert loin des oreilles humaines. De quoi s'agit-il? Est-ce un malheur pour tous? Ou un deuil qui doit frapper un seul cœur? Chacun prend part à ce malheur, mais la pire souffrance est pour vous, seule. Si c'est ma souffrance, ne la gardez pas pour vous. Donnez-la-moi. Vite. J'ai peur que vous ne haïssiez pour toujours l'homme de qui vous allez entendre les mots les plus cruels que vous ayez jamais entendus. Je devine. Votre château a été surpris. Votre femme et vos enfants sauvagement massacrés comme un troupeau de biches innocentes. Vous dire les détails, ce serait vous tuer.
miséricorde. Mon ami, donnez la parole à votre douleur. La souffrance qui ne parle pas tout haut murmure au fond du cœur des choses qui brisent. Les enfants aussi. Femmes, enfants, serviteurs, tout ce qu'ils ont trouvé. Mais je n'étais pas là. Ma femme aussi. Prenez courage. La vengeance est le remède qui guérira cette mortelle douleur. Il n'a pas d'enfant. Tous mes jolis petits, vous avez dit. Tous. Oh, l'oiseau de proie. Tous mes jolis poussins et leur mère enlevés d'un seul coup. Luttez donc comme un homme. Je le ferai. Mais il faut aussi que je souffre comme un homme. Je ne veux pas ne pas me souvenir que ces êtres étaient vivants et que je les aimais. Le ciel a vu cela et il n'a pas voulu prendre parti. Coupable Magdaf! Ils ont été frappés à cause de toi. Ce n'est pas leur faute, c'est la tienne. Si le meurtre s'est abattu sur leurs âmes, que le ciel à présent les accueille. Sur ce meurtre, aiguisez votre épée. Que votre peine se change en colère. N'émoussez point votre cœur. Enflammez-le de rage. Je pourrais faire le fanfaron avec ma langue, la femme avec mes yeux. Non. Dieu de justice, mets-moi face à face avec le tyran de l'Écosse. Place-le à portée de mon épée. Et s'il m'échappe, alors pardonne-lui. Voilà qui est parlé en homme. Allons, rendons-nous auprès du roi. Nos armées sont prêtes. Il ne nous reste plus qu'à faire nos adieux. Macbeth est mûr pour qu'on l'abatte. Il n'est si longue nuit qu'il ne parvienne à l'aurore. Au château de Dunsinane, un médecin et une suivante de la reine s'inquiètent de l'attitude étrange de Lady Macbeth. Voici deux nuits que je veille avec vous, mais je n'ai rien vu qui confirme votre histoire. Quand s'est-elle promenée ainsi pour la dernière fois ? Le jour où le roi est entré en campagne, je l'ai vue se lever de son lit, jeter sur elle sa robe de chambre, ouvrir son secrétaire, prendre du papier, écrire, relire, plier, cacheter et retourner au lit. Tout cela pourtant dans le plus profond sommeil. Il faut que les fonctions en elle soient bien troublées pour qu'elle jouisse du sommeil en agissant comme à l'état de veille. À part les allées et venues et les gestes, avez-vous surpris des paroles ? Lesquelles ? Des paroles, monsieur, que je ne veux pas répéter. À moins vous le pouvez. Vous le devez même. Ni à vous, ni à personne. Je n'ai pas de témoins pour confirmer mes dires. Oh, tenez, la voilà qui vient. Oh oui, c'est bien elle. Et sur mon âme, elle est profondément endormie. Observez-la. Restez cachés. «
Comment s'est-elle procuré cette lumière? Elle l'avait auprès d'elle. Elle a de la lumière auprès d'elle continuellement, c'est un ordre. Mais ses yeux sont ouverts. Oui, mais il ne voit pas. Qu'est-ce qu'elle fait là? Regardez comme elle se frotte les mains. Oui, c'est un geste qui lui est habituel. Elle fait comme si elle se lavait les mains. Je l'ai vue continuer ainsi pendant plus d'un quart d'heure. Il y a encore une tache. Écoutez, elle parle. Je vais noter ce qui lui échappe pour mieux fixer mes souvenirs. Va-t'en. Tâche d'année. Va-t'en. Un. Deux. Allons. Il est temps d'agir. L'affaire est sombre. Fuis, monseigneur, fuis! Un soldat avoir peur! Pourquoi s'effrayer ainsi? Qui demandera compte à notre autorité? Tout de même, qui aurait cru que le vieil homme avait en lui tant de sang? Vous avez entendu? Le baron de Fife avait une femme. Où est-elle maintenant? Et quoi? Ces mains-là ne seront donc jamais propres? Plus de sang, monseigneur, plus de sang! Vous gâtez tout avec vos frissons! Allez, allez, vous avez appris des choses que vous ne devriez pas savoir. C'est elle qui a dit des choses qu'elle n'aurait jamais dû dire. Dieu sait ce qu'elle a connu. Et c'est bien l'odeur du sang. Elle dure. Tous les parfums de l'Arabie ne rendraient pas plus pure cette petite main. Quel soupir, le cœur porte un poids douloureux. Je ne voudrais pas avoir dans la poitrine un cœur pareil, pour tous les honneurs rendus à sa personne. Bien, bien, bien. Dieu veuille que ce soit bien, monsieur. Cette maladie échappe à mon art. Cependant, j'ai connu des gens qui se sont promenés pendant leur sommeil et qui sont morts saintement dans leur lit. Lavez vos mains. Mettez une robe de chambre. Je vous le répète encore. Banco est enterré. Il ne peut pas sortir de sa tombe. Vraiment? Au lit. Au lit. On frappe au portail. Allons. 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 Donnez-moi votre main. Ce qui est fait ne peut être défait. Holly! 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 Holly!
retourne au lit maintenant? Tout droit. Les actes contre nature engendrent des troubles contre nature. Les âmes envenimées se trahissent au plus sourd de leurs oreillers. Non, ce n'est pas un médecin qu'il lui faut, c'est un prêtre. Mon Dieu. Mon Dieu, pardonnez-nous. Suivez-la. Écartez d'elle tout objet qui lui donnerait l'idée de se nuire. Veillez sur elle. Veillez. Veillez. Bonne nuit. Bonne nuit, bon docteur. Ce que j'ai vu m'étonne. Ce que j'imagine m'angoisse. Le désordre profond de Macbeth et de sa femme gagne leur entourage. Dans la campagne, plusieurs seigneurs de leur suite se sont donné rendez-vous et ils s'apprêtent à passer au camp adverse. L'armée d'Angleterre n'est pas loin. Siward la conduit. Malcolm et Macduff l'accompagnent. Tous deux respirent la vengeance. Pour venger ce qu'ils ont souffert, un mort se lèverait de sa tombe et marchait une seconde fois vers la mort. Ils se dirigent vers la forêt de Burnham. C'est là que nous les rejoindrons. Savez-vous si Donald Byrne est avec son frère? Non, seigneur. J'ai la liste de tous les gentilshommes. Il y a là-bas quelques-uns des plus nobles jeunes gens d'Écosse et d'Angleterre. Le fils du vieux Siward, presque un adolescent, doit accomplir aujourd'hui son premier fait d'armes. Que fait le tyran? Il s'est enfermé dans sa forteresse d'Ancinen. On le dit fou furieux. D'autres qui le haïssent moins parlent de folie héroïque. Une chose est certaine, tout lui échappe. Sa royauté n'est plus qu'un filet hors d'usage. Il n'y a plus que le meurtre qui colle à ses doigts et qui les englue. À chaque instant, la trahison lui jette sa traîtrise au visage. Ceux-là même qui le servent encore reçoivent ses ordres comme une punition. Le manteau royal tombe lentement de ses épaules comme une robe de géant découvrirait le nabot qui l'aurait volé. Même au-dedans de lui, c'est la guerre. Toutes ses facultés se révoltent et se carrent comme si elles se maudissaient d'être là. Allons servir notre véritable maître, le fils de Duncan. Allons trouver le seul médecin qui puisse guérir le royaume. Et purgeons-nous de tout notre sang pour que la patrie soit purifiée. Versons tout notre sang pour que les fleurs de la couronne s'épanouissent. Marchons vers la forêt de Burnham. Dans son château, Macbeth apprend la nouvelle de cette désertion en présence du médecin qui soigne sa femme. Je ne veux plus rien savoir. Qu'ils s'en aillent tous, qu'ils désertent. Tant que Burnham et sa forêt ne sont pas en marche, la peur ne peut rien contre moi. Malcolm, quel est ce gamin qui prétend nous faire trembler? N'est-il pas vrai qu'une femme l'a mise au monde? Les esprits qui connaissent le temps, l'homme, le destin, ont rendu l'arrêt que voici. Macbeth, sois sans crainte. Aucun homme né d'une femme ne peut rien contre toi. Fuyez donc, soldats et barons d'Écosse. Allez vous mélanger aux porcs anglais. Jamais ce cœur ne fléchira sous le doute et ne tremblera sous la peur. Va te faire noircir en enfer, tête de carême. Elle ne me regarde pas comme un dindon. Monseigneur, il y a 10 000. 10 000 quoi? 10 000 dindes, coquin. 10 000 soldats, monseigneur. Va te poivrer le nez. Parvois-en en rouge, crétin. Quel soldat? L'armée anglaise. Oh. On mène ta figure. Ça étonne. Commence. Mon cœur se lève dans joie. Je commence à fléchir. Mon cœur se lève quand je vois Satan. Tu m'entends. J'ai vécu trop longtemps. Le chemin de ma vie descend la pente et se couvre de feuilles jaunes. Et tout ce qui devrait escorter la vieillesse, le respect, les honneurs, l'amour, les amis en grand nombre, je ne dois pas y compter.
J'attends au contraire les malédictions muettes mais profondes, les hommages dits du bout des lèvres, et que les pauvres gens me refuseraient s'ils osaient. Quel est votre bon plaisir? Quelles sont les nouvelles? Tout est confirmé, monseigneur. Bon. Tant qu'ils n'auront pas taillé ma chair au long de mes joues, je me battrai. Mon armure. Je veux la mettre. Donnez-moi mon armure. Vous n'en avez pas besoin. Nettoie toute la pelle avec la cavalerie. Tous ceux qui ont peur et qu'ils le disent, qu'on les pendre. Docteur, comment va votre malade? Le corps est sain, monseigneur, mais l'esprit est la proie d'un essaim de vision qui ne lui laisse aucun repos. Guérir, c'est ton métier. Alors, tu ne peux pas traiter une âme qui souffre, arrachée dans la douleur. Une douleur qui s'implante, effacée dans le crâne, la signature du mal, et par quelques doux remèdes qui nous dispensent l'oubli. Rendre le cœur un peu plus libre dans la poitrine. La guérison ne dépend que de la malade. Oh chien, ta médecine, je n'en veux plus. Donnez-moi mon armure, donnez-moi ma lance. Seyton, nettoie la campagne avec de la cavalerie. Docteur, tous les barons prennent la fuite. Docteur, examine mon royaume. Prends l'urine, trouve ce qu'il y a. Purge, purge, et rends au malade sa bonne vieille santé, bravo. Est-ce qu'une bonne purge pourrait évacuer ce Malcolm et cette racaille étrangère? Eh, bonhomme, tu sais qu'on va se battre. Oui, mon bon seigneur, je m'en doute. Que vienne à mes remparts la forêt de Burnham. Jusque-là, je défie la mort et le néant. Dunsinane, si je pouvais me tirer de son Dunsinane, pour tout l'or du monde, je n'y remettrais pas les pieds. Cette fois, le combat décisif s'approche. Voici les troupes de Malcolm. Il y a là Malcolm, Macduff, Lennox, Douglas. Mes amis, j'ai l'espoir que bientôt on pourra dormir sans être égorgé. Nous le croyons tous. Quelle est cette forêt en face de nous? Burnham. Que tous les hommes aillent couper une branche et la déploient devant eux. Ainsi, nous cacherons le nombre de nos soldats et nous pourrons tromper les éclaireurs de l'ennemi. Aux armes, monseigneur. Tout ce que nous savons, c'est que le tyran sourd de lui tient toujours bon dans sa forteresse Dunsinane. Il attend le siège. C'est son dernier espoir. Grands ou petits, tous ceux qui pouvaient le faire l'ont déserté à la première occasion. Il n'a plus personne pour le servir. Où sont les préparatifs? Ne préjugeons pas des événements. L'heure approche où les comptes inévitables vont se fermer. Nous saurons nos gains et nos pertes. La pure spéculation de pensée donne l'espoir, donc l'incertitude. Mais les coups et rien d'autre décident le dénouement. Avançons la guerre. Mon bon oncle, vous et votre fils commanderez en première ligne. Macduff et moi-même nous chargeons du reste, conformément au plan de bataille. Adieu! Et puisque nous bravons les forces d'un tyran, Dieu nous damne s'il passe au travers de nos rangs. Faites sonner les trompettes! Et proclamons partout le triomphe du sang et de la mort.
Au château de Dunsinnen, Macbeth et ses officiers s'apprêtent à soutenir le siège. Déployez nos bannières sur les remparts! Le cri de guerre est toujours qu'ils viennent! Notre château est assez fort pour se rire des assiégeants! Laissons-les croupir dans les fossés jusqu'à ce que fièvre et famine les dévorent! Si leur armée n'était pas grossie par des traîtres, nous aurions frotté le menton à ces Anglais et nous les ramènerions jusqu'à l'Angleterre! Mais quels sont ces cris? Ce sont des femmes qui crient, monseigneur. Qu'était-ce que la peur? J'en ai presque oublié le goût. Naguère un cri perçant dans la nuit. Et mes os se glaçaient. Que dis-je? Un simple récit lugubre. Et mes cheveux se dressaient comme des êtres vivants. Je suis repu et rassasié d'horreurs. L'épouvante. Et m'accompagne depuis si longtemps qu'elle ne me surprend plus. Pourquoi avait-on crié? Seigneur, la reine est morte. Mais elle pouvait attendre. Ces mots, un jour ou l'autre, on les aurait entendus. Demain et puis demain et encore demain. Les jours à petits pas glissent de l'un à l'autre, jusqu'à ce que le temps referme son livre à la dernière syllabe épelée. Tous nos matins n'auront éclairé pour nous, imbéciles, qu'un seul chemin vers la poussière et vers la mort. Éteins-toi, courte flamme. La vie n'est qu'une ombre en marche. Un pauvre acteur qui fait son heure sur la scène. Il s'agite, il s'échauffe. Et puis, on ne l'entend plus. C'est un récit dit par un idiot, plein de bruit et de fureur, et qui ne signifie rien. T'as une langue pour t'en servir! Allons, vite! Monseigneur! Je devrais vous dire une chose que je suis sûr d'avoir vue, mais... Dis toujours! J'étais de garde sur la colline. Je regarde du côté de Birnen, et tout d'un coup, il me semble que je vois la forêt qui commence à bouger. Menteur. Misérable! Mais mettez-vous en colère si ça n'est pas vrai! Mais vous pouvez la voir, elle arrive, elle est à moins d'une lieue. Je vous dis, une forêt qui marche. Sa nouvelle est fausse. Je te prends un arbre. Et je te laisse pâler de faim. Si elle est vraie, tu peux m'en faire autant. Je m'en marre. Oh. Oh, je faiblis. Je commence à soupçonner le piège du diable qui mente avec la vérité. Rien à craindre, Macbeth. Jusqu'à l'heure où la forêt de Burnham marchera vers Dunsinane. Et maintenant, une forêt marche vers Dunsinane. Si c'est vrai, plus rien à faire. Ni fuir, ni rester. Aux armes! Sonnez le tocsin! Aux armes! À moi la nuit! À moi l'orage! À moi, l'ouragan! Mourons! Mais avec l'armure sur le dos! Sur le champ de bataille, dans les rangs de l'armée de Malcolm. Un peu plus loin, Macbeth s'avance comme un fou. Oh,
Inutile de fuir. Je suis le vieil ours. Ils ont lâché contre moi toute la meute. Où est-il, celui qui n'est pas né d'une femme? C'est le seul homme que je dois craindre. Ou personne. Quel est ton nom? Tu aurais peur de l'entendre. Je te jure que non. Même s'il est plus horrible que tout seul l'enfer. Mon nom est Macbeth. Tu mens, ignoble tyran. Avec mon épée, je prouverai que tu mens. Tu étais né d'une femme. Vos effets me font rire. Vos tous qui êtes nés de la femme. Montre ta face, tyran. Tu es abattu par une autre épée que la mienne. Les spectres de ma femme et de mes enfants me poursuivraient à jamais. Je n'ai pas le cœur de frapper sur le pauvre mercenaire qui se défend avec des bâtons. C'est toi que je veux, Macbeth. Sinon, je ne me servirai pas de cette arme. Macbeth! Macbeth! Macbeth s'est éloigné. Malcolm apparaît en compagnie du vieux Siward. Ici, monseigneur! Le château s'est rendu sans résistance. La moitié de nos adversaires combat dans nos rangs. Les gentilshommes d'Écosse ont bien fait leur devoir. La victoire nous est acquise, ce qui nous reste à faire est bien peu de chose. Nous avons rencontré des ennemis qui avaient peur de nous faire mal. Sire, prenez possession du château. Enfin, Macbeth va se trouver face à face avec Macduff, l'homme dont il a fait assassiner la femme et le fils. Je pourrais me jeter sur mon épée, comme un vieux romain. Mais pas de sottises. La place de cette arme est dans le ventre de mes ennemis. Tourne-toi, chien de l'enfer. Tourne-toi! Tu es le seul homme que j'ai évité aujourd'hui. Va-t'en! Mon âme est trop sujet du sang des tiens. Il n'y a rien à répondre. Voici mon porte-parole. Ah! Ils souffrent en vain! Mon arme et mon corps sont invulnérables! Frappe de ton épée le vent qui passe. Tu le ferais plus facilement saigner. La magie me protège. Aucun homme né d'une femme ne peut rien contre moi. Alors désespère. Demande au mauvais ange que tu as servi comment je fus tiré du ventre de ma mère. Elle était morte. Sois maudit. Car tu viens de détruire en moi le meilleur de l'homme. Ne croyez jamais plus ces démons qui jouent avec votre destin. Le diable ne tient ses promesses que pour détruire nos espérances. Je ne me battrai plus avec toi. Alors rends-toi, poltron. Tu finiras tes jours dans une cage. Avec les monstres de foire! Non, je ne me rendrai pas pour aller baiser la poussière au pied de votre Malcolm, ni pour être assailli par votre populace. La forêt de Burnham est venue jusqu'à Dunsinane. Et toi, tu n'es pas né du ventre d'une femme. Mais moi, j'irai jusqu'au bout. Voici dans mon corps le bouclier de guerre. Frappe, Macduff! Et que le diable emporte le premier qui demande. Grâce!
Macbeth et Macduff sortent en combattant. Bientôt paraît Malcolm et ses partisans. Je voudrais voir tous nos amis sains et saufs. Il y a forcément des pertes, mais cette grande bataille n'a pas coûté bien cher. Et là, je n'aperçois ni Macduff, ni votre fils. Monsieur, votre fils a payé le prix de la victoire. Il a vécu assez longtemps pour prouver qu'il était un homme. Il est mort comme un brave sans reculer. Il est mort? Oui. On a déjà emporté son corps du champ de bataille. Ne mesurez pas votre douleur à son courage, elle serait infinie. A-t-il été frappé par devant? Oui, par devant. Qu'il aille au paradis des braves. Eussé-je autant de fils que ma tête porte de cheveux, je ne leur souhaiterais pas une plus belle mort. Voilà mon oraison funèbre. Il mérite d'autres larmes. Moi, je le pleurerai. Il n'en mérite pas davantage. Il est parti en galant homme, après avoir réglé toutes ses dettes. C'est bien. Que Dieu soit avec lui. Salut, roi! Cartulé, par cette tête! Voici l'usurpateur. Notre monde est libre. Regarde, roi, les véritables joyaux de ta couronne. Et je leur demande de s'écrier tous ensemble. Salut, roi d'Écosse! Salut, roi d'Écosse! Nous tâcherons de nous acquitter au plus vite envers vous tous. Noble baron, dès aujourd'hui je vous fais compte. Je crée pour vous ce titre qui n'a jamais été porté en Écosse. Nous avons beaucoup à faire pour restaurer la patrie et la société. Nous rappellerons les amis qui ont dû s'exiler pour échapper au piège de la tyrannie. Nous poursuivrons les ministres de ce roi massacreur et de cette reine infernale qui serait morte, paraît-il, de sa propre main. Tout cela et les autres tâches qui nous réclament, nous les accomplirons avec la grâce de Dieu dans la mesure, le temps et le lieu qui seront le plus convenables. Ainsi donc, nous disons merci à tous et à chacun. Et nous vous invitons à Scone pour prendre part à notre couronnement.
Dans le cadre du Festival dramatique d'Avignon, la radiodiffusion et télévision française vient de vous présenter par transmission différée, diffusée du Palais des Papes, avec le concours du Théâtre National Populaire, Macbeth, drame de Shakespeare. Cet ouvrage vous a été donné avec le concours de Jean-Paul Moulineau, Roger Molienne, Yves Gasque, Jean Villard, Jean Deschamps, Georges Wilson, Jean-Pierre Darras, Philippe Noiret, Jacques Lemarquet, Guy Provost, Lucien Arnaud, Yves Gasque, Georges Lican, Coussonneau, André Schlesser, Éric Douet et Georges Riquier, avec Maria Cazares, Monique Chaumette et Zanny.